ឥឡូវនេះចូលមកដល់ភាគទី2ដែលខ្ញុំបញ្ជាក់បង្ហាញឲ្យអាបនកពើវងវិញជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈនឹងដើម្បីឲ្យវាយល់ដឹងឲ្យច្បាស់លាស់មុននឹងការនិយាយស្ដីមុននឹងចេញឃ្លីបមកពញ្ញុលសង្គមអប់រំសង្គមដល់រាបណាតែអាបនកពើវងវិញជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈឯងយល់ពីស្ថានភាពនយោបាយយល់ពីសង្គមឲ្យបានច្បាស់លាស់ចាំចេញមកអំណះអំណាងហើយបញ្យលគេបើសិនជាយើងគ្មានសមត្ថភាពដល់កម្រិតនឹងទេដេកស៊ីឲ្យស្រួលទៅគុំឲ្យចេញមកអួតអាងនិយាយខុសពីការពិតដូចជាជួបនឹងអៀកំស្រេងជាអ្នកឯងសំណាងអាក្រក់ឲ្យអានេះក៏នឹងខ្ញុំប្រាប់អាបនកពើវងវិញជាតិអាផែងវណ្ណៈឯងស្ដាប់បានច្បាស់លាស់ដូចជាខ្ញុំនឹងចាក់ដើម្បីបង្ហាញសង្គមឲ្យបានយល់កាន់តែច្បាស់បន្ថែមទៀតហើយខ្ញុំនឹងបកស្រាយដើម្បីបញ្យលសង្គមឲ្យបានច្បាស់លាស់ហើយនឹងបញ្ជាក់បង្ហាញឲ្យអាក្រមបនកពើវងវិញជាតិហ្នឹងគុំឲ្យឈោទៅលើទស្សនៈអួតអាងដូចសម័យកាលពីដើមដូចនេះសូមបងប្អូនស្ដាប់ដូចតទៅបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសកម្មភាពនៃការធ្វើបាតកម្មបែបនេះវាជារឿងក្តីអាម៉ាស់ណាបាទក្តីអាម៉ាស់មែនតើបាទបើយើងជាជនជាតិខ្មែរយើងមានឈាមជ័រជាខ្មែរយើងគួរតែមានមោទនភាពបាទដែលពិភពលោកទាំងមូលផ្ដល់តម្លៃដល់កិត្តិយសណាឲ្យប្រទេសកម្ពុជាក្លាយទៅជារដ្ឋឯករាជ្យរដ្ឋអធិបតេយ្យភាពមានមុខមានមាត់ស្មារតីស្មារតីឯងលើឆាកអន្តរជាតិអ្វីដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់អាបនកពើវងវិញជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈឯងស្ដាប់ឲ្យបានច្បាស់លាស់និយាយអំពីភាពអាម៉ាស់តាមកពិតអាបនកពើវងវិញជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈឯងគ្មានស្គាល់ភាពអាម៉ាស់ទេបើស្គាល់ភាពអាម៉ាស់យើងមើលស្ថានភាពនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងសពថ្ងៃដែលក្រោមការដឹកនាំក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់យួនគ្រប់គ្រងប្រទេសខ្មែរយើងបានន័យថាតាំងពី79មកទល់នឹងឆ្នាំ2015សកម្មភាពនយោបាយប្រទេសខ្មែរយើងអ្នកចិត្តខាងជឿនឈ្លីគៀបសង្កត់ធ្វើបាបបាញ់សម្លាប់មិនដែលឃើញគណៈបកប្រជាជនចេញមកតវ៉ាថាគ្រប់គ្រងប្រជាជាតិខ្មែរយើងទេមិនខ្វល់មិនខ្វាយមិនយល់មិនធ្វើដឹងធ្វើឲ្យសកម្មភាពប្រទេសជាតិឲ្យអ្នកចិត្តខាងគេមើងងាយអស់36ឆ្នាំហើយបណ្ដោយឲ្យយួនធ្វើតាមអំពើចិត្តចូលមករៀបត្បាតរឹបអូសយកដីធ្លីដីសម្បត្តិ99ឆ្នាំកាប់ប្រៃរ៉ែជលផលបណ្ដោយឲ្យយួនមកគ្រប់គ្រងខ្មែរយើងធ្វើបាបអាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងមិនដែលឃើញអាបនកពើវង្វេងជាតិអាផែងវណ្ណៈឯងអត់ចេះខ្មាស់អៀនទេគន់តែគេទៅធ្វើបាតកម្មនៅលើឆាកអន្តរជាតិនៅសហរដ្ឋអាមេរិកអាបនកពើវង្វេងជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈឯងមានចេះមានការជីចាប់ចុះដែលគេធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋដែលគេធ្វើបាបជាតិខ្មែរខ្មែរយើងចំណាក់ចោលស្រុកគេចាប់កម្មការនីខ្មែរយើងដែលចំណាក់ទៅធ្វើការនៅប្រទេសក្រៅគេរំលោភគេសម្លាប់គេបំភៀនហើយគេធ្វើបាបគ្រប់វិស័យទាំងអស់មិនដែលឃើញអាបនកពើវង្វេងជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈឯងជីចាប់ទេគេធ្វើបាបជនជាតិខ្មែរយើងបែរជាអាបនកពើឯងអត់ជីចាប់ទេបែរជាគេនាំគ្នាទៅបាតកម្មអាបនកពើឯងជីចាប់ណាភាពអាម៉ាស់តែសួរថាអាបនកពើវង្វេងជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈឯងមានមុខមានមាត់ស្អីដើម្បីឲ្យជាកិត្តិយសនោះបើខ្លួនឯងតាំងខ្លួនជាអ្នកដែលមានកិត្តិយសហ្នឹងអាជនជាតិជាប់យើងទាំងពីរអ្នកណាទាំងសៀមផងទាំងយួនផងការពារឲ្យបានទៅគ្រប់គ្រងឲ្យបានទៅអានឹងបានហៅថាអាបនកពើវង្វេងជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈឯងស្រឡាញ់ជាតិក៏ប៉ុន្តែសកម្មភាពគេធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងស្រុកវៃតែប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងធ្វើបាបតែប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងយកដីធ្លីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងហើយចាប់គេយកទៅដាក់គុកសួរថានេះជាអំពើអាម៉ាស់ថោកទាបបំផុតបែរជាខ្លួនឯងអត់មានភាពអាម៉ាស់ទេណាបែរជាខ្លួនឯងអត់មានភាពអាម៉ាស់ទេដល់តែគេទៅបាតកម្មនៅលើឆាកអន្តរជាតិបែរជាខ្លួនយើងទៅមានភាពអាម៉ាស់យើងសួរថាហេតុអីបានគេទៅធ្វើបាតកម្មបើខ្លួនយើងមិនធ្វើខូចបើខ្លួនយើងមិនអាក្រក់អ្នកណាគេទៅធ្វើបាតកម្មអានឹងបើយើងចង់វិនិច្ឆ័យនៅក្នុងទ្រឹស្ដីឲ្យហៅថាបាតកម្មដើម្បីគេបង្ហាញឲ្យពិភពលោកមើលឃើញថាគណៈបកប្រជាជនគណៈបករាជានិយមគណៈបកអាសង្គ្រោះចៅសិតជាបកពួកតែមួយដើម្បីគ្រប់ដណ្ដប់សង្កត់ជាតិបំរើយួនសម្លាប់ខ្មែរអានឹងហើយគេហៅថាជាភាពអាក្រក់នៅលើសង្គមខ្មែរយើងគឺក្រុមអាបនកពើវង្វេងជាតិអាក្រុមអាផែងវណ្ណៈឯងហ្នឹងហើយកុំឲ្យយកមកភាពចេះខ្មាស់អៀនអាបនកពើវង្វេងជាតិឯងមិនអាចខ្មាស់ចេះខ្មាស់អៀនកើតទីពីព្រោះមនុស្សអត់ស្គាល់ពីតម្លៃថ្លៃធ្នូទេស្គាល់តែលុយទេស្គាល់តែអំណាចទេដូចជាថ្ងៃក្រោយហ្នឹងអំណាចនិងលុយហ្នឹងនឹងផ្ដន់ទាអាបនកពើវង្វេងជាតិអាផែងវណ្ណៈឯងថ្ងៃណាមួយដែលខានតបានអ្នកខ្ញុំកន់តែប្រាប់ឲ្យច្បាស់លាស់ពីចំណុចយើងនិយាយភាពអាម៉ាស់ហើយចំណុចមួយទៀតអាបនកពើវង្វេងជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈឯងថាប្រទេសកម្ពុជាខ្លាយទៅជារដ្ឋមួយគឺជារដ្ឋឯករាជ្យអធិបតេយ្យភាពណាមានភាពការរីកចម្រើនពាក្យហ្នឹងសម្រាប់តែក្រុមបនកពើវង្វេងជាតិទេដែលវាប្រើពាក្យហ្នឹងដើម្បីហៅថាប្រទេសខ្មែរយើងឲ្យខ្លាយទៅជារដ្ឋបានន័យថាអាបនកពើវង្វេងជាតិអភិញ្ញវណ្ណៈឯងហ្នឹងចាត់ទុកប្រទេសខ្មែរយើងជារដ្ឋរួចទៅហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសួរវិញអាបនកពើវង្វេងជាតិឯងបើហៅប្រទេសខ្មែរជារដ្ឋហ្នឹងខ្ញុំសួរថាប្រទេសណា
bờ hao mai dương bờ tây mai dương tây chỉ rất suy tập bờ tây này nè cứ bờ tây yun vì vô chín năm chết sắp bốn một tuần chín năm cao nguy yun việt đã hao ta rất campuchia ban nay ta bờ tây mai dương cứ bắt bờ tây hơi việt tây chỉ rất bao yun cao chấm nâu yun đối với sự cam một phía nước can như đây rồi bao bon gặp bơ vùng nguyên chiết à thanh và nãy nhé mở chắc tốt bờ tây mai dương sau ngày nhé nơi ta chỉ cao rất bao yun lực đồng cao yun sầm lạp chiết khuôn ấy hơi một tăng khuôn ấy những ấy chiêm mà nước đây chiêm miền phía ở mà cầm bon gặp bơ bầm rau yun sầm lạp mày đòi phía ngon sầm lạp để chiết khuôn ấy hai bay chiết khuôn ấy chiêm miền ca chiết chặt chiết miền mà ăn miền mà thì cơ ta chỉ biết sầm đây bọc prạc cái gì búa bon gặp bơ khu gặp bơ búa bon gặp bơ và miền khu riêng ấy đây bị chè mà cái lấy nước đây chiêm prạp à thanh và nãy à chả lo nè cùng ơi mà hao bờ tây mai dương tới chỉ rất cam bị chiết rất ai kia rất à thập tài phía mai dương ở miền rất đi cứ bờ tây cam bị chiết nơi không cái hào rít chiết nãy chả nơi bờ tây cam bị chiết mình miền rất cam bị chiết đi nơi đây chiêm prạp à bon gặp bơ vùng nguyên chiết anh sao ban chả lo cùng ơi du bờ tây mai dương tới chỉ rất anh nói khiêm mình chiết ban chả lo nè vì phải hà đây dương dây ta hao ta rất cam bị chiết miền tây chết sớm buồn bầm pơ mạc ra một tuần năm năm cao sợ bay để cho na to su để vay nữa cứ vay tận đam vô tận đây campuchia để hai ta chung một bờ tây campuchia nâng ao tiền vô mà vinh đòi giải đòi xa cho na to su bị chết sắp phần buôn một tuần năm cao sợ mũi để thuê sự thị nhà mà phải bay từ lá cao mũi nữa để dân tiêm tiêm ban ai kia à thợ bờ tây phía nâng bồn nặng phía tận đây nâng cứ cầm cá vừa bạn thì vượt và chăng chữ mũi nâng phụ duôn để miên cho na mai có hóm nâng cho na cái hai ta trai phía kia nữa đây để đòi phía ác sau đây đây à bây sai xiên nụ đây vì chỉ cha cái cho bao duôn bẩn lâm luôn chỉ sạch mai để lực ông nai từng ô từ bậc cô lôi hôn sen với nhà đài nếu cứ bên đào máu pi nè à bây sai chi nu nưng à đây về bậc cô lôi ông nai nưng à từ ấy à cầm bon cái bơ vùng nguyên chiết à thành và nãy nưng bàn bàn nghĩa bà bàn miền à phiệp chmu chi ốc nhà chi một tray một tuần sọc ngay cứ đòi xa bây sai chi nu nè à nếu khi ông con là mình chia cho ba lo nhầm chạm mình thành tiền nhóm chỉ phù rót mai nhóm sờ bài chất nè và nhóm sờ bài chất nè và hơi bon ôn ở tiền nu mình đăng tha mình hay phát ấy đại bom ôm vào bạch hang nâng đầm nà tôi sẽ đặt cạnh bọc quạt về hạt đôi gì bạch hang nâng chiết khmai bạch hang nâng bạch chiết bọt khmai đập ram liên nè và cứ chỉ riêng mỗi mình ai cả tôi cho bạn đi hơi khi nhóm mình bật tôi bom ôm tới tại nhóm du lịch và hai chị bom ôm tôi bán qua đầm liên mình bán khúc trung trôi âm pi sự thiệt cá bất nơi bờ địa cam bờ chi chẳng thế ngày nay chúng sống thực cả trời top tôi can bom ôm tưởng ta mình dạy video clip mới ní và đầm bay bom ôm chi tiết ở lưới bay chi ạ bom gặp bư vùng viên chiết ấy mà chọn cái tha bị chia bộ ra từ thứ ba tới cam tới bảy trăng chỉ mới hôn sen ấy nứng phải chỉ đau po miên ở bàn cướp chung chui tì à bon cướp bư vùng nguyên chia đập thanh và nãy thưa nội dung bài của màn chín năm rồi sam sẽ bấm mũi chín năm ấy nè tức đây đây mình tên bắt bằng tức đây ray ray chưa là paul mình tên rick rill à lấy rill orlin thích orlin yun yu orlin bài chia po miên cái đau và tên chắc là tiếc rồi nè à bon cướp bư vùng nguyên chia đấy chắc là thật luôn ấy nhỉ rứa cái giang mày tức đây yun yu orlin hơi bài chia nè anh mon như vậy tha kế nứng đau po miên ở bàn chắc là kì chế kì bờ mát kì đạ tùm ni là hôn một tuần lớn nữa nơi ta kì đau bờ miên mình chân ba lơ tiết à sắp ca nhung nhung một kia sẽ cam phim vô bài sập ngay khi mưa khơi những ọt đặc nông phục lục mình men đôi sao mai bị đau ở đây bị chia bờ rớt cơ ọt đắng nơi tam phu mùi mùi bị chia bờ rớt bị đau nơi đôi nâng cài được nông đôn bị bù bị ọt miên cái hạt ta xì va cam cướp cướp chung trôi đôi chơi việc khóc nia bị sao mai bắt chập bẩn bài chia bon gặp bơ vùng ven chia đạp thanh và nãy nơi ta vô tuần sẵn nâng một prai đam bây giờ mà bùng phun mà tiền chia hút sao mai ơi sẽ cam một phim đây này gì nữa à ban tai này dây pi khnông sao mai tu sự vật chất sập đi tu sự vật cao sập đi tai ở lâu nia mình ai tới rồi đi anh ấy chẳng cần là prap bon gặp bư vùng nguyên chiết phanh và nãy ở anh ba lơ hai nhầm chậm tai đi thì môi tay dưỡng ở miền bắc cả thì tại campuchia hoàng ngay mình gặp bạn nhiều bài tra na ông ca sông công silver của tra na sau đấy phía bên tranh mà tại đâu bám đòi chun na sao po đồng miền việt chiu tu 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 sơn nào đây tra na mà nên mình toàn kết âm vi mình đang sông công facebook là còn phong tài prapra sau đấy phía giặc đánh bằng hiệp phong mà sau đấy phía hô hiệp mà nhạc lắc chê đó là giúp đó bằng tay chê và mát đó sẽ đánh à nó hai chê và chê sắp tay ừ à bọn gặp bư vùng viên chết à phanh và nạ anh tha bà tích mai dương sắp ngay ọt lại cả tì nế sẽ đấy phía nơi ca như thế đây sẽ đấy phía nơi ca đại hà sẽ đấy phía nơi ca chê chê sẽ đấy tại à bọn gặp bư vùng viên chết anh sắp ngay đi mình mến cái đau mình bán mình mến tham rương ấy tại tham mình phải đánh cả hôm nay bị đau vì miền tập bay cái hào nịt tịt bệnh nhát nịt tịt bệnh tập bắt nâng nịt tịt là cả tại ở lớn nia vì miền cái hào ta ông nai tị buồn cứ ông nai đi xa phù miền hơi ông nai xa phù miền bị chạy trên chỉ pi tiệt muối nơi cao cái hào ta analog tp digital anh đang dừng dây pi ông nai đi xa phù miền có vận tải ông nai analog nâng à cơm à bon gặp bơ
อาเพ่งวันไหนบางกุบกรุงหุ่นจะเฮยยื่นยีปีประตบัตตัวสนาวดีกระไซดเวียนเมียนปมเปอร์โรยมาเพย์มวยกายาไล่กล่าวการกุบกรุงหรือบอกกรมบอลกับปืนวงเวียนจีดอาเพ่งวันไหนกระปะพิจิจุนได้กุบกรุงตามดานกุบสกามาเพียบตรงอ๋อแต่การเสียใจมาเหมือนเตรมเตอร์แต่จับเกิดดักกุบนั่นจะจอดประกันเกี่ยวกับตึกบัตในกายาไล่พอกี อันนั้นยื่นยีปีประตบัตตัวสนาวดีให้นั้นกระไซดนะเมียนปมเปอร์โรยมาเพย์กายาไล่ยื่นยีปีวิชูวิชูนั่งอ่ะคือเมียนวิชูมาโรยสามสิบปมบุญวิชูได้เนื้อสับใหม่ให้มันงี้บางอ๋อเกนี่ยีไปได้ปัตติบ่มรามเกห้ามขัดเกกุบกรุงเกเก็บสังกัดเกอันนั้นเกมินเฮาท้าสไลพีบในการยีสไลตีอันนั้นหาปัตติกายจักเกดักกุบอันนั้นก็นักยมยีไปต่างรัดอยู่เมียนมาโรยสามสิบปมบุญรัดอยู่ในขนมสับใหม่ได้ตูเตียงปฏิ อันนั้นเชื่อมยีปีปปอนอันตลกให้บรรจอมาเตียนยมยีปีตัวตัวตัวตัวใส่กาบตึงตัวตัวตัวตัวก่อใบยนอับสลายตึงอ้อนั่งอ่ะเมียนมาโรยมาเพย์บุ๋มบุญเกี่ยวกับเชนอลเมียนมาโรยมาเพย์บุ๋มบุญเชนอลไม่ในคางตัวตัวจริงอ่ะแต่ยังส่งสู้ตามาโรยมาเพย์บุ๋มบุญนั่นเกี่ยวกับบางแต่มวยเนี่ยไอ้เหมือนบ้านบ้านอันยานเอาขี้บางพ้องโดยซาเตอร์โต้ไอ้เตอร์นี่ยีให้บ่มบัดนึกจมน้อยมวยเกี่ยวกับตะควาปีควันซีเหมือนไอ้เอาขี้บางบ้านเตอร์ต
ពីព្រោះអាបនកពើវងវិញជាតិអភ័យវណ្ណៈឯងស្ដាប់បានច្បាស់លាស់និយាយបុវុនអ្នកឯងគ្រប់គ្រងទាំងអស់ហើយគេហៅអានឹងហើយអបដិការហេតុអីបានអាបនកពើវងវិញជាតិអភ័យវណ្ណៈឯងថាអត់បបដិការវាផ្ដាច់ការរួចទៅហើយអានឹងយើងចង់និយាយពីទូទូកូនប៉ុន្តែយើងមិនថែមពីមួយទៀតគេហៅថាអន្តរបណ្ដាញគឺបណ្ដាញអ៊ីនធឺណិតអញ្ចឹងនៅស្រុកខ្មែរយើងដែលនិយាយថា ដាច់ពង្ហៀនហ្នឹងពីព្រោះអាបនកពើវងវិញជាតិឯងមិនអាចគ្រប់គ្រងបានទេបណ្ដាញអ៊ីនធឺណិតមិនមែនអាបនកពើឯងមិនមែនមិនចង់គ្រប់គ្រងទេតែគ្រប់គ្រងមិនបានពីព្រោះកម្មវិធីទាំងអស់ដែលគេធ្វើហ្នឹងគឺកម្មវិធីពិភពលោកគេធ្វើចេញមកដូចជា Facebook ដូចជា YouTube ដូចជា Google ដូចជា Twitter Email អ្វីទាំងអស់ហ្នឹងសិតតែគេនិយាយក្រុមហ៊ុនអន្តរជាតិគេបង្កើតមកដូចជាប្រទេសខ្មែរយើងក៏នឹងធ្វើទំនំប្រើរបស់គេទេតែអ្នកឯងមិនអាចផ្ដាច់បាននេះពីព្រោះហេតុអីអ្នកឯងត្រូវយល់ថាអ្វីដែលអ្នកឯងប្រើទៅតាមបណ្ដាញគេហៅថា Digital ហ្នឹងពីព្រោះបណ្ដាញអ៊ីនធឺណិតហ្នឹងអ្នកឯងមិនអាចគ្រប់គ្រងបានដោយសារអីដោយសារអ្នកឯងអត់មានសមត្ថភាពបិទអ្នកឯងមិនក្រុមពួកអាបនកពើវងវិញជាតិអភ័យវណ្ណៈឯងមិនមែនមិនចង់បិទទេតែបិទអត់កើតមានសមត្ថភាពបិទពីព្រោះអាបនកពើឯងមិនមែនជាអ្នកបង្កើតបើអស់ហ្នឹងទេចំណុចហ្នឹងអ្វីក៏ដោយតែហ៊ានតែបិទហ្នឹងណាគឺប៉ះពាល់ទៅក្នុងពិភពលោកគឺប៉ះពាល់ទៅក្នុងចំណូលដែលយួនត្រូវខាត់បងប្រមាណនៅក្នុងមួ
mình bắt khai từ kia từ bất đi kia mình ai bất ban đi vì bố mình men bất đi khai chỉ nẹp bằng cái đi à vậy đây khai dương ban internet mau nữa cứ mau pi Hà Nội đúng không đối chết từ nẹp từ nôn họ Hà Nội đây tranh mau internet đó cứ việt tinh pi bên đang sát lại pi kê mau hai video mà chạy chạy cục luôn là lừa sọc mày tại vì cục luôn ban đúng không pi bên đang ăn là lọc tại vì mình ai cục luôn ban cứ bên đang digital đối chết chấm nói nâng hai tại vì mình ai cục luôn ban cái này nâng hai tại vì mình men mình trong tranh mà chặt đấy không vụ prà internet prà ấy nưng cái này nưng ấy đại yêu cầm xin tới tại vô ổng nai tị buồn cứ ổng nai xa phở miên tờ tám bình đánh internet nưng á đàn bay vô một cục cung vụ bọn cờ phơ vùng vinh chiết nưng không vụ bầm phán chiết đại nưng cả nạp bạc xong cô cháu hơi nưng cả nạp bạc hít chiên dùng đại không bầm phán chiết đối chế pi ổng nai ổng nang pi ở lâu to tử đối chế ổng nai về riết ở nhà xa phở miên internet này yêu cầm xin nưng á còn là trong mình chiết bạc bằng hai nhà bạn cho bạn là thả yêu cầm xin cục cung ổng nai tị buồn đàn bay phở cút với trên và chăng chú mùi nâng cơm bạc bằng phán chiết nơi không cơ nạp bạc nơi không phải đi khai dân sắp ngày nhưng chắc yên cơm xin xung phạm đó nè vô bài tầng hoa sắp ở bàn chứ bà lờ nè anh này dây anh này dây tờ tái cùng ôi vô mà bọc và thấy chiết cùng ôi vô bộ tờ xa mà bằng phơi bằng phơi bằng bóng hay bằng phân mà thấy chiết yên cơm xin mình ai lực lên bàn đi đối chết được không chùm nội mùi yên cơm xin bà kia hào ta ôm nai tì buôn đào bây mò cúp cung từ lơ bộ bọn cơ bơ vùng vên chiết tiền bây bạc nè cơ nạp bạc phí chi chun cơ nạp bạc xong khu chào hay nâng cơ nạp bạc thì chiên dùng sách chế chi cơm bạc bụi dùn bầm phán cơm mày đối chế rơ sẽ cao một phép nâng càng dễ sử dây yêu cơm xin phải chăng đánh khát rơ sẽ cao một phép đây miên ca bạc bơ đó sừng cúm bọc bạc sừng cúm chiết yêu cơm xin chanh mà vay ấy vay ớt xâm cháy mất đi đại yêu cơm xin bà ta lơ ổng nai tiết buôn cư ổng nai ân trạng bần đánh bởi hào ta bần đánh ân tình nít dây khiêm trong mình chiếc đâm b
đây ơi bong buôn ở dưới đằng ở chỗ bà lợ anh nước giấy pi nay kháng xa qua miền bon cái bơ vùng quen chia đặt phanh và nãy cùng ở dưới tôi sẵn nâng mòn gì mà út ăn ta ô ăn ăn nó cua nè à không mà bon cái bơ vùng quen chia à phanh và nãy mình đây chia ăn nó cua ở nhà nào thì riêng mai dương à bon cái bơ vùng quen chia đây mình đây chia ăn nó cua thì chắc mai dương sầm lấp mai dương cùng tích chia sắc mai dương đang bay mà hai chị ta bồng ra dương sầm lấp chia cua này ní để so mình chia ở cương chỗ bà lớn á à bon cái bơ vùng quen chia đặt phanh và nãy bà hơi nhầm chạm thay tiền ไฟตบตะกาชีประมาทวิเคราะห์นังกรมกรมตอนแม่นเขาปันใต้ประทับปีบาลเหมือนได้ยกตัวยกไปที่คือบ่อดาวสับไอบอมโอนยืมไปเช่นมาเตะดาวสไลบ่าจังตีกาเจ้าท่าสมดายลูกดับมองตะกาคือชีเรื่องมันทำใจตีบ่าไออาบอนกับปูบุ้งเวงชีดไอในยีท่าการในยีนึงอ่ะที่มันได้ยกตัวยกไปเว่น้องระยะไปทำไมทำไมโดยโอนกูกูที่เสียจีปะในวัดพลึงปัวหรือกับปะในวัดไอได้ให้แต่จับกี่ยุติดตาอันนั้นยังสู้ตาอมนายพนักการหรือก็ติบานฮาวกีลังแต่ลากาให้หนึ่งสาวชิลด์เคยตะเกียจกรมปะรวดจอลนาประชังไอ้มวยเด็กแกปะรวดพลึงปัวหนึ่งดูเชียร์ไว้ก่อนตะเกียจเซนในน้องเฟซบุ๊กให้แต่จับกี่ตะกุกไออันนั้นแกฮาวท้ามันพนักการหรือก็ติก็มอยู่เลยนี่ยีเอาแต่พดปีหมดให้ได้บานกรมปัวบอลกับปืนวงเวงจีดอภัยวันนั้นยีเอาพดปีหมดมันนึกแกปีใบโดยเนี่ยเมื่อเคยแต่ห้าสับเนี่ยเรื่องมันปัดนี่ยีเอารวยแต่ปีหมดเอาพดแต่ปีเด็กแต่เหมือนควอปีเรื่องพ่อไปย้อนในเพียบปิดมันนึกยืงไงบางยืงยัยจอมแต่พอมันนึกขึ้นในยัยกาปิดเตี้ยนะเล่นกีฮาวเตอร์จีมันนึกไงวิจิสัตย์ได้ชานมวยได้มันกลัวหนึ่งกีรอบตีนี่ได้ชิมปราบบอลกับปืนวงเวงจีดอาแพงวันไหนอาบานบาลเลอร์จิมจับมันแทนเตี้ยไอจิมวยนี้จิมวยคืนนี้ได้ยมก่อจังปราบท่ากาจังเอาสมดักจบเช่นไอ้นาขึ้นปัตตาคลำสายน้องเชื่อเรื่องอัตตาหัวใจบ่าบ่าอีโบสมดักโลกจบชนะได้ไปเจอจนบอกชนะเอาไอ้หายอันนัดบ่เพราะท่าทำมันน้อยกี่กับนัดหายปรามชนะบอกชนะมาดองเจียงต่อดอกปรามชนะบอกชนะทีบ่เส้นที่บอกชนะกลายสมดักจบคือสมดักดักน้องต่อละทีบ่สำคัญมองพอดคือไปเชื่อพอรอดกองเตาบ่าโดยขย่มได้แต่กองเตาสมดักโดยชนะยมบอกชนะได้สมดักทีโดยชนะบอกสมดักจบดักน้องต่อทีบ่าสำคัญเอาแต่เชื่อเรื่องจำแรงบ่าอาบอนกับปูวงเวงชีดไอ้นี่ยีบอสันชีพไปชีพบริษัทวัชนาทเอาอยากเก็บมหาเสนาพอดีไม่เจ้าในตัวหุ่นเซนชเนียกินงันอำนาจจีดอันนั้นเป็นตรมตรวยเมียนนาเกตตันดาวมาไว้ได้วิชเนียดอยเพียบสัจจระเต้ยังแต่โยละจมาแล้วอาบอนกับปูวงเวงชีดอาไฟวันนั้นบังยีอุตังอาเลือดจมหน่อยนั่นเต้ไปชีพบริษัทมันได้ตื่นรุ่มโลภเพียบสัจจระเต้เมียนแต่กรมปู่บอนกับปูวงเวงชีดอาไฟวันนั้นไอ้กรมปู่อาบำราญูนสำหรับขมายเต้ได้วิ่งเกี่ยวท้ามันจะตัวโยนกาปิดปีวิวปู่ตัวจมันได้จะตัวโยกาปิดได้ปู่ใจกันเอาแต่มาพลันกินยังได้ใจกันเอาแต่มาพลันกินยังได้ดึกเช้าอันมีกาปิดเฮ้ยมันไปโยตัวสนะนั่งมาอุดอ่างเฮ้ยมาเลือกน้ำกลางดิอันจมหน่อยจมุ่ยจมหน่อยทีปีอาบอนกับปูวงเวงชีดอาเพลงวันนั้นไอ้ทักทุนไอ้นั่นแต่บอชนาทเอาไอ้เรื่องไอ้ใบจะปราบกี่ตีกี่ดังด้วยแต่เฮ้ยสมัติเพียบอาบอนกับปูวงเวงชีดอาเพลงวันนั้นไอ้เจสไอ้ไอ้เธอไอ้ก็สมัติเพียบไอ้ได้หาตาเตมีนอาเมดายลับเปียสาวทุนนั่งไอ้ปานอปีน่ะสัตย์เจียวิธีลดกราบลุนกบาลดาเกกี่เจนกบาลไอ้ดังใบโยมดูโยอาพลาอ่อนนั่งตีแต่สมัติเพียบอาบอนกับปูวงเวงชีดอาเพลงวันนั้นไอ้เจสไอ้ไอ้เธอไอ้ก็ได้บ้าหาตาโยเมดายบานมาเปียสาวทุนนั่งสัตย์เพียบบันลำกี่ตาให้ใบยังยัยแต่ขยมจะบอชนาได้บุบมันบ่มันบอชนาไอ้เธอไม่เมียนบ้านเบอร์มันคอนโทรลขณะปะพิจิตรจนได้เธอไม่อยากอาบอนกับปืนวงเวงจีดาเพลงวันนั้นไอ้เมียนปลอดสมบัติอ๋ออันหนึ่งสมัติเพียบอาบอนกับปืนวงเวงจีดาอย่างเงี้ยเจ๊เจ๊ใส่ไอ้เธอไอ้ก็จีบปุ้ยปวงไกรกรอสมเตียนกี่ได้แต่ขมิ้นสมัติเพียบเอาคลายแต่จีเนจเจ๊ดังการได้ส่งใบตะการยัยใส่ขมิ้นดังปีโก้ดาวปีกาปิดกลายนามวยพ้องให้เจ้าตึงรอมแต่โยอาเมดายโยมาเปียสอยครูนึงบานเมดายมาปีน่ะสตาจีเมดายสำหรับจีดขมายดังใบโยมาดูได้ยุนมันเปียอ้อยเด้อเมดายต้องอ้อเพียชันสตายุนมันเปียพิฮานอยมาดิอันนั้นไอ้กรมาบอนกับปืนบุ้งเวงจีดบุ้งพลางจีดสำหรับแต่จีดครูไอ้นี่ได้ยังมันเจียวบานสบายเลยหันจับมันแทนเดียดยึงตรายตัวสกอร์กับเพิร์ดบ่าประเทศไหนให้คู่โดยสารสังเกตยึงมุ้ยนี่บ่ายึงบานฉลองกัดในได้ชี้ชัดแล้วนะบ่าแล้วนะนะขมายสับเอาประมาณให้บองโอนมาจุ่มนวลได้กับบองตะรุ่นในสกอร์กีนั่งได้ใช้คือได้ซาพาลิบะในสังเกตระบบอาร์มริกน้องไอ้บ่าชนะมาป้อนประมวลโดยชัดซับนั่งคือชีชนำจับดามสังเกตสีเบลในนวัตกรรมจีให้ให้บองโอนได้เคลียร์ง่ายปีเมตต์คุมนั่งคือดามจังปีสังเกตในชนะจับซับนี้ไอ้บ่าโดยชนะบองโอนตรายตัวสกอร์กับเพิร์ดถ้าบองโอนเคลียร์ง่ายปีเมตต์คุมก่อนได้ซาสังเกตให้สังเกตนี่นานๆเนี่ยประกาศ
คือเนี่ยเราพิการขนองอเมริกนี่ไอ้แต่จะลุนนอลอะไรเธอรอดหาตำแหน่งสมัยกาโน่ก็ไล่นึงอ่ะบอลกับปูวงเวียนเชียร์อ่ะเพ่งวันไหนเบิร์กเวียนสมัติเพียบกาเจดังปีประวัติศาสตร์กลุ่มเอาเลือกหม้อประเดี๋ยวได้ในยีอัดดังกระบาดดังกระตุ้ยติดจอดกี่จอดไอ้อเมริกันไม่เมนกี่เนี่ยบังการสังเครียมดิอเมริกันมันได้บังการสังเครียมมาสักไม้ดิอ่ะใบสายเชียร์นู้เต้เวียบังการสังเครียมคู่ไหนเบอร์อ่ะบอลกับปูวงเวียนเชียร์อ่ะเพ่งวันไหนเบอร์มันดังปีประวัติศา
ไอ้อาเซียนุอาเซียนุเวียนมันเป็นจีไซต์ทำไมตีเวียนจีไซต์ยุนลึกตกหลังหมอโดยเฉพาะเวียนจีโกนอาเซมว่าเฮาวิเตอร์จีโกนทั่วบ่อาหูจีมิงฉันให้บ้านเวียถ้าวิทยุยุนทางเชิงออยมาไว้อยู่ตึกใดกรรมจีกรอบได้บังกอสังเครียมหลังโดยเฉพาะเลยเนี่ยพิมพ์นึกบังฮันดังไปผมพลื้อออยบ้านจีบ้านเลอะท่าเต้นเนี่ยนะ เนี่ยบังกอสังเครียมด้วยเชื่อมหนึ่งจะนึ่งสมเลงอาใบสายเสียนุเวียแต่ใส่ทาเวียใจเบากี่โดยเชื่อไอ้บังปูนสับโดยต่อเติบอ่ะยมลบหัวยวนยกมาหลุมเล็กไอ้กำมันแต่ถ้าเชื่อหัวยวนหลอกเราอ่อนเรียกมาละเราคดเราจะปวดลงเราจะรีมาตะเอ็นตาเฮงเฮงจักรพันยมอเมริกันสมเล็กยมยมยมเติมเล็กเราเชื่อมที่เล็กตายหายเชื่อมยมยวนหน่อยตาใส่ยวนไรยมยมไอ้เกรียงไอ้เมตตุภูมิครวนไอ้จ้องไอ้เมตตุภูมิครวนตามเรื่องของเครียดจิตตัวมวยคือเยอะนางทางเ
ไอ้ยอมยุ่ยยุ่ยน้อยซาใส่ยุ่ยไรยุ่ยยอมไอ้เกรียงไอ้เมียตะปูครวนไอ้จ้องไอ้เมียตะปูครวนตามเพื่อนห้องเครียดจิตตรงมวยคือเยี่ยมนางคางเชิงเยี่ยมนางคางสะโพกไอ้ดำอ่อนลูกลูกใจก้นเจ้าอัปปามาเต้าท่าเมื่อกี้ปุ๊บจะเตยยืมจิตตีตายืมสกัดเต้ยืมอัดสกัดเต้โดยฉะนั้นเกียรติปุ๊บเยี่ยมนางจิตตีจังยืมอัดสกัดโดยฉะนั้นยอมช่วยเยี่ยมกองเยี่ยมมินคลาเต้ช่วยคลาเต้ตัวพวกเกียร์ท่าเกียร์ท่ากลุ่มอ้อ
tại tranh tê quân tại tàu tàu phi ăn được chân đề ấy đó quạt nha bởi dương Campuchia chui quá đó chui quá không tên để quạt lủng ba nâng quạt đăng quân dương đăng quân dương con trai tôi xua quạt mà tê xua xua khang Hà Nội mà xua mà ta đăng quân tầm đại xe nô thế luôn xe nô thế bằng bằng quạt chìm hiệp con trai thả đăng quân quạt ọt lịch tập quân này thả cho vui vua là khó sao ọt lịch là nó xong thì nó ai hại tiếp à lứ nhóm ơi à bọn cập bơ vùng vinh chết à phanh và nại nhé nì dây thá à mấy căng nè bằng co sừng kìm hay luôn nấu thơ ra bà hát tầm lẽ à bây sai chìa nụ à lứ dược sắp mơ ta à bây sai chìa nụ vì nì dây thá vì chui dùn nế ô rít bà lăng tiết á vì vô rít bà lăng vì vô tự chui dùn vì vô tự đây khai dưỡng á vì vô tự chui dùn đây bằng cao bán nơi sừng kìm chứ năm mà phân phẩm bố rồi chật sập bó đó chật sập rằm dược xông xua thà nè na nè bằng cao sừng kìm rương ấy tư tầm lẽ cầm hô tầm lưu luôn nổ à bây sai chìa nụ vì sa là phép luôn viết tha viết nâng á vô rít bà lăng khám ai dương á vô tự chui dùn tăng bị chấm mà phân phẩm buôn rồi xe sắp phẩm phứ đại vì chui dùn càng chơn ôi mà vay à nà nì cung bà răng không chui khám ai dương hơi á à bây sai chìa nụ vì tự chui dùn ôi mà vay bà răng đang bấy vô tức đây cam bị chia cọng ôi tự dùn hơi vì chui dùn ôi mà vay chú mùi em rít căng đang bấy ôi dùn bằng ruộng dùn càng chơn hơi nâng tức đây cam chia cọng anh ấy bây giờ bằng hai nhau cho ba lớn nè đây thà à bây sai chia nụ nữa nghe chia nè đây bằng co sừng kìm hai đây bay bay dương từ chào à mấy cắn hai đây ban dương từ chào luôn nè nè bom bố nâng nông bị phốp luôn á mà tôi nâng sập ngay á vô à rương rất và ha mà phây bằng bay mina nữa nghe đại vô mà chào và cắn thà luôn nó có thừa rất và ha riêng con nó chọn chủng điệp bom bố nâng nông bị phốp luôn ở ban cho ba lớn luôn luôn nó là ban thừa rất và ha thì đàn bay cây chọn chui vuôn nữa nghe à bây sai chia nụ việt trời tài chênh pi sọc mai vì vô lê cái này nâng hơi đây vì ai tiên sừng kìm đang bay về từ chui dùn bởi vì mình tranh bị sọc mai tê vì mình ai bằng cá sừng kìm mà sọc mai ban bị pro rồi viên American cái dùn hàng chơn nâng dùn hàng thùng ban này ta rồi viên Sài Gòn tức đây Prenico hơi nâng chỉ mua dùn hàng chơn vì vậy kia đang bay cái trong bằng rùm dùn hàng chơn hơi nâng tức đây cam chỉ cầu nâng ban này ta à bay sai xe nó vì vô riết bà lăng mai dương á vì vô từ chui à dùn hàng chơn đang bay ơi bằng cá sừng kìm sầm lấp chiết sạc mai dương, riêng ấy đây dương tới chào ta, à kê tới tầm lẽ thư rát bà ha, tầm lẽ à bây sai xì nụ, ọt miên này na thư rát bà ha đi, bờ sân chè à bây sai biết đọc luôn chênh, vì ọt cho sọc mai,
đôi khi kê tới tại đồ bỏ vậy vì vô viêm viêm bầm non chui yun sẽ cam một phiếu mai dương ở bên bầm non dương từ riêng ấy đại dương từ chui yun lúc luôn nó cất đánh yun chảnh tại à bây sai chi nu an nhà đâu yun nào hãy dương xung xua ta riêng ấy từ chào thằng lúc luôn nó đại hậu thá cất nứng thừa đập hà à bây sai chi nu mình prom một cục cung từ đây là quân ấy đại vì trong tia nhòi mai dương chụp nụp lên sừng kiếm cái lấy nâng hay đại sẽ cam một phiếu để vô bài bờ tây mai dương chặt đám bằng co sầm lạp chít mai dương á pi chụp lên nâng từ đại non yun vô mà vô từ đây mai dương ở bàn tiếng sông nâng á cứ bẩn đa mọc bị ạ bây xa chi nụ cái lấy nâng á ở bọn phụ sạp mơ tử à vây đây viết tờ chui dùn á ở mò vay vô Campuchia Crown vô tức đây khám ai bằng co sừng kriêm xâm lắc chết khám ai dừng bài chỉ viết tha viết nâng chỉ liệt này hà chi tiết á bọn phụ ôn bị chi chết dương nâng nông bị phúc lô tưởng ô sạp mơ tử à vây đây viết xa rập hiếp viên này dây nâng á tao viết chỉ liệt này hà chết đây viết tờ chui dùn hơi ở dùn mà vô tức đây khám ai dương nuôi tờ hơi nâng á tao viết chỉ liệt này hà chết khám ai rưu cơ viết chỉ liệt này hà chết ยืนในขนมปีพบโลกนั่งอ่ะอ๋อดังอ๋อฉบับปีระบายกอลออกใบกอลดอกออกกระตะกำสำลักจิตขมายืนคืออาใบสายจีนุนั่งเองให้เนี่ยได้เกิดโตเวียยืนซัวถ้าตาเนี่ยนั่งจิตจุนจิตขมายด้วยก็จิตจุนจิตยวนปีพัวเวียนั่งบานซาระเพียบเวียนั่งรู้จักเฮ้ยตาเวียนั่งอ่ะจีเนี่ยในหาจีเนี่ยดอกเปิดประกอบได้จุยยวนมาไว้อยู่ตึกได้ขมายพอเปิดนั่งให้บอมปูนนั่นแต่มันเสียกลุ้นเดียดกันยังไหมไกลนั่งให้ได้ยี่กุมเซียนใจมาไว้ประวัติศาสตร์เราเนี่ยนโยบายน่าตั
là bờ mình đăng pi bộ quân xa hỏi bứt bộ cọt thế na bờ trên mau thì dây đây ở miền phía bứt bộ cọt thế na yê cầm xe vô ôm nai tị buồn cứ ôm nai nơi xa phơ miền nông ăn rạp bên đá nhưng á cứ vay ở sông chạy mưa thì nick chim prap bom pun ở bàn sao là chỉ vì xe nẹt nhiều bài cúp của nạp bạc thằng ngò bờ sân kia thì dây bộ quân xa ở miền cà bứt thì lực đồng căng hú pi cà bứt đây bấm pick bấm plan pa pa đó sông cung kiệt yê cầm xe vay ở sông chạy mưa thì anh nên cần là yê cầm xe prap bom sao là pi nẹt nhiều bài thằng ngò đây prap cùng nứt prap mà hết chết ta đang bay lực đồng căng run sầm lắc chết cô này chỉ vì xe à bay sai xe nụ nâng cầm pua pa pua thì chỉ nhiều nâng cần pua à cầm cái nạp bạc sông cú chào hơi nâng à cái nạp bạc bị chi chun cứ chia cầm bon cặp bơ vùng nguyên chiết sầm lấp chiếc quân anh được kịp xe đây à bon cặp bơ à phanh và nã nè đây bằng hai ở bàn ba lờ ní đây nhiều mình chia ở bàn ba lờ ní dây pì rướng đánh thá à bay sai chi nụ nâng kỳ thư rập hà khuyên này na kỳ thư rập hà tự lư à bay sai chi nụ tì ní hai chi này vô bài đánh vía tha vía nâng à chui yun đòi phết smart trăng bờ vía mình chui yun thêm mấy sừng kia mình cài lên anh nói bằng phôi bị chào na bên thái tiệt và lên nhầm chạm bên thái tiệt đang bay à vây đây bên dây pì rướng à kẹt mà hà sơn na vào đây mình chào mình tô hôn sen mình to tiệt và đối với này sầm đắc để cho lục còn tay chỉ chôn rong cru mà nè này sừng kia và chân nam mà qua một bộ rồi chất sắp lục từ để giúp đọc một bài chân nam thế bà và còn tay ti bấm hot chôn rong cru để xa sừng kia mà nè đi bàn to su nè rồng đó và chia chôn rồng đó tất đây ti cuộc mai cả hòm nè cặp sầm lấp và bọc mai cả hòm nè bán co sang và tây dương ở miền cài đi chầm đám đó sập ngay đi mình mới chỉ càng như sưu tê chứng à bon cặp bư vùng nguyên chiết à phanh và nại nhé pia hai ta lược đồng cang bằng vai và vót ta sa nị dí ở miền cài bật hai bồng phơi bồng play bồng phân và tị chiết à nương ngay đây chụp yêu công sĩ nhé à bon cặp bư vùng nguyên chiết à phanh và nại sôi thôi mày khiếm prap ở chấm chấm lờ à kia mà hát sơn áp đây mấy cháu này tôi hôn sén mình men rong cru tê mình men rong cru ta sa sừng kiếm tê rùm chầm nay bằng cao sừng kiếm chừ mui nâng à bay sa chi nụ anh ấy kêu mình hào rong cua thế, cho rùm chầm này, bằng cá sừng kềm nơi sọc mày, bờ miên cấm cho nát mày cả hôm, cho tới bầm ra yun thế, đòi xa cá sai ông piêu niu pi ạ bay sai chị nu, ôi bong ôn cho prey mạc kỳ, được chứ, dương cầm áo cháo thá, à kẹ mà sơn áp ở đây mấy cháu này tôi hôn sai nữa, chỉ chôn rong cua, mình bên chỉ chôn rong cua thế, pi buộc mình nhẹ nâng smart chất đam bay cho rùm cầm tích chết sắc mày, cho rùm bầm ra yun sầm lắc mày, được chứ, nhẹ nam bằng cá nước nông rồi bọc mày cả hôm, cứ ạ bay sai chị nu, ban đây ta hôn sai mà nay ta châu ruộng nuôi ta hơi dân xưa ta không sờ mai luôn nồi đây nhưng ta vay vay chỉ mui nè na mình vay chỉ mui buộc mai của hôm hay không sờ mai bồi bột nữa nè na hai ta sầm lặc mai mình cầm buộc mai của hôm hay hôn sai chân vì nam à mình chân vì cầm mai của hôm chân mang mai của hôm vì chạy chân chỉ pì mai của hôm mui cầm duôn mai của hôm pì cầm chân được chứ mai của hôm bồi bột cầm chân mai của hôm chia sim hay sầm đinh hôn sai bán sờ văn cứ cầm duôn chân à nè đây cái hai ta mai của hôm cầm duôn nữa sầm lặc chết mai dương à pì chín năm mà pom bồn rồi chết sập rắm một tuần lần chết sập bồn hay bẩn to sầm lấp mai bị chết sập bồn một tuần lần trăm pi bồn đập rắm ní kỳ hao ta cầm mai của hòm cầm yun hay bờ cầm mai của hòm cầm chân vinh cúc cung của tê ban tập bay năm bồn bay khai mà phải ngay đi cởi mở mình nè chào ta po chỉ kia ta co sầm lấp mai con ông dẹp bay năm bồn bay khai mà phải ngay nữa sầm lấp oh
2 liên chiêng hai đây bạn bong bồn mình vô tu sanh nương một kịch mưa thả cõi bị chăm chết sắp bầm buồn một tuôn nước chăm cao sập mùi bong bồn đại khơi bồn bồn sập lập một nút thế nông để dẹt cao tại bong bồn một chảo bồn bồn thả nông bay chăm bầm bay khai mà phơi ngay nữa nghe chảo thả bồn bồn sập lập bị chia bồn rớt off pi liên off pi liên chiêng tại cõi bị chăm mà bồn bầm buồn rồi chết sắp bầm buồn bồn bồn rớt từ nơi chi đèn thơ cho na to su và chăng chim mui duôn off đập buồn chăm tại bong bồn đại khơi bồn bồn sập lập một nút một to tiệt thế hai đây bạn bong bồn mình đặt sụn sụt thả bờ sân chia bồn bồn được không dẹp về bay chăm bầm bay khai mà phơi ngay viết sập lập một nút off pi liên hay hai đây bạn viết từ nơi chi đèn nè viết mình to sập lập hai tay tiệt cái lấy nương ai bong bồn bị chăm na to cái lấy nương cái lấy nương hai đây hai thả sầm lấp chết khai dương một phù chiêm đã phù phù đôi khi đại dương mưa khơi bị chết sắp buồn một tuôn nước chấm cao sập mùi đại hao thà cầm nén co pram ban đây đặt chùm rung bị chia bớt khai oi từ sập cầm tích khai dương nè sầm lấp khai dương đói pro giàu chấm chết sắp pram một tuôn chết sắp buồn sầm lấp đói phật bị chết sắp buồn một tuôn nước chấm pi quan đã pram sầm lấp đói pro giàu chẳng bị chôn lử cái ta pram giang để chúng ta tập nhớ lại thì muốn chấm thì pin vô bài thì bây sừng công cây thì buôn xe thì cây thì pram vào thổ ni hai chỉ phèn ca đây cái cầm tích cái vô tích đây khmai hai cái hai khmai chỉ rất cam chia đôi à bon gặp bơ vùng viên chia đã phanh và nạp viên gì ta khmai dương ấy chỉ rất ai kia à thập tay phía vì hai và tích khmai dương tay chỉ rất vì vua vía nơi cầu mà na yun cục trung tăng bị đau mau rồi viên và tích mũi đây cái đường ấy đây cái hai rất cao vì chia và tích đôi chia dương tay chạy và tích hai đường rất đang chạy ở bàn cho bạn lờ cái lấy nâng hai đây phu nâng việt prai vì nơi tay vô pia cái hai ta và tích khmai dương vì chỉ rất cam chia vì phu và tích cứ và tích việt nam chẳng hai bàn yun chập đam đôi mua o năm một quân muốn rồi chúng hai đại bàn bom ôn lưu số à chúng mua năm giang hai đại bàn cái hai tập nông pin chỉ nhận năm giang vì vua yun á bàn đô chúng mua mai dương oai dương mới ta cam chỉ cầu nó đang ngay khai mai dương vua đô oai riêng ngay đại viên mình đô khai nó sắp mai dương mình to tiền nhưng hai đại mình chia bằng hai ở khơi ta vì thi xa đại yun vô tức đây hai à với đại dương bằng ca sừng kim bàn dương to su đại cho na to su oai đã buôn trăm từng rong thì dương tiền ông ca sạp chỉ chít máu á hai dương mới sẽ cao một phép à bay sai chỉ nu á tự đinh ông ca sạp chỉ chít trên được nông trăm mà con vùng buôn nó cao sập bay nữa á hai mình tập vì ngay tim mà phê bay mà phải buôn khai phẩm buôn chăm mà buôn phẩm buôn cao sập bấy việc đánh ông ca sạt chít chít chỉnh à bấy sai chi nu việc đánh chăng nè cho na to su thôi dừng game bài buôn nhưng đánh tài buôn pin sau quậy ta xua ta bờ à bấy sai chi nu đánh ông ca sạt chít chít chỉnh nhưng xua ta à chi nu à ngay vô cầm lăng mà vì na phú dương thôi cho na to su o o tập buôn chăm dừng bài riêng mình bài buôn hay đó là dừng đánh ông ca sạt chít chít chỉnh ta dừng ban ông nai mà vì na nâng hơi đây mình chia ở kinh chỉ ba lơ thà à bấy sai chi nu nâng vì chỉ chuyên chít buôn vì chỉ sai buôn mình bên chỉ sai mai đi bờ sai mai nè pe đại hôn sai nè mình chọc sao làm pa, riêng từng ok bậc cô ông nai từ ông ca sản chi chiết bị chọc vậy, phụ dương miền ông nai nơi bị cào dương thống nè, chấm non nước ông ca sản chi chiết miền tập bay mền pram quân nè, riêng ấy đại dương mình bậc cô ông nai từ ông ca sản chi chiết từ hai đại ban dương từ đánh ông ca sản chi chiết chỉnh, ní hết đại mình chơi ông khinh chua hết ta, tha bay sai xiên nu nữa nghe, vi chia cha là cách nó bao duôn, bẩn lòng khuôn phơi chỉ sạch mày, à nâng hai đại dương bắt bằng thực đây đòi xa, à bay sai xiên nu, hai dương đào tờ à nét đây để vô bài à nét để bọc pra à nét đây cái hai ta bầm rau chun sầm lấp mai nơi ta lướt đồng cai ngã bay sai xin nụ cái lấy nâng hơi đây bệnh chia ở cưới nhá đây cái nạp bạ từng bay nữa nghe cái nạp bạ thì chiên thì dùng cái nạp bạ à song cô chào hơi nâng à cái nạp bạ bon cái bơ vùng quen chiết cầm bùa cái nạp bạ phải chia chun anh đi ban bằng hai nhau chia ba lơ hay ta đi ban bằng hai nhau khương chia ba lơ nè ôi bom ôn dương ôi nơi không bị phục lục ôi bị cha na ban chia ba lơ thả sẽ cam một phép nội bài và tết mai dương nữa cứ bình đa mau pi à riêng nội bài từng ngon nữa cứ bình đa mau pi à bay sai xin nụ hơi nhẹ đầy cầm tru hơi dương dương mạnh mưa ở trên đi mưa ta nhẹ na đây nơi ta bận to cầm tru bay sai chi nu cứ bạ phụ du này mai dương dây trên đi mình bay ta không cần nạp bạ phải chi chun không cần nạp bạ cái hào ta à song cứu cháu hay nâng cần nạp bạ thì chi này dùng cứ bạ phụ du là mui đi bà hay nhầm chạm bên thanh tiện dương nguyên mô tận nạp hiếp thế đại bảo thế dương thọp tai tận tuôn nè con cầm lăng để xa san được hiếp rồi bảo con cao sập dây chiết một chui điệp trăm cả bảo chân nào mà chui điệp trăm san được sóc sập được hiếp ai phụ dương nơi chân năm cài mui cài pí à lấy dương mưa khương chấp ba lơ nè cầm pu à bon gặp pư vùng ven chiết nị dây oi tập phật bị mất đầm cang khu bị cà bứt miên à vây đại du bị tệ hay co na mũi bình chiết oi chấp ba lơ thả sẽ cam một phép đại dương ban ông ca sạp chi chiết một chui nữa cứ bòn đa mau pi sừng kìm rồi viên cho na to su tam chi đến tại bạch trắng chỉ mũi nâng ca chiên pin pi dùn chấn được nông dẹt ca cả lo máu viết tay tại bầm phước bầm phơi bầm phơn mà tị chiết viết tha à lấy nè sao mai à lấy nè cần bao chiên sao mai không ai có hôm rồi trả hời cần bao
ជាងសម័យពលពតរួចទៅហើយនឹងហើយដែលវាលើកវីរភាពអស់រយៈពេលប្រមាណនេះតាំងពី93មកទល់នឹងឆ្នាំ2013វាតែងតែលើកពាក្យនឹងលើកតម្កើង7មករាបានគុណ7មករាទេបានយើងលួចផុតពីភាពមរណាក៏ប៉ុន្តែដល់តែចុងបញ្ចប់ដែលយើងត្រូវទម្លាយនៅភាពអាកំបាំងទម្លាយនៅល្បិចកលនៅអក្រិតកម្មនៅអបាយកលដល់ខ្មៅកខ្វក់ដែលនៅពីក្រោយនឹងដែលយើងទម្លាយឃើញដល់តែចុងបញ្ចប់ពួកនឹងសិតតែជាក្រុមបនកពើវង្វេងជាតិបនកពើសម្រាប់ជាតិដែលបំរើយួនសម្រាប់ខ្មែរដែលបង្ហាញឲ្យឃើញច្បាស់លាស់ណាទាំង3ប៉នឹងជាចុងបញ្ចប់នេះក្នុងអៀកំស្រីងតំណាងជាអំណាចនៃព្រះរាជអាជ្ញាខ្សែព្រមមានក្នុងអន្តរបណ្ដាញសូមបង្ហាញឲ្យប្រជាពលរដ្ឋឲ្យបានដឹងឲ្យយល់ឲ្យច្បាស់លាស់ហើយក៏បញ្ជាក់បន្ថែមឲ្យបានច្បាស់លាស់បន្ថែមទៀតអំពីអ្នកនយោបាយទាំងអស់ដែលនៅស្រុកខ្មែរគ្រប់គណៈបកខ្ញុំក៏នឹងចង់បញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់លាស់បើសិនជាអ្នកនយោបាយណាក៏ដោយនិយាយប្រវត្តិសាស្ត្រឲ្យចេញពីការពិតបង្ហាញមានភាពច្បាស់លាស់អានឹងអៀកំសេងអត់តបតទេតែអៀកំសេងសូមប្រាប់ផ្ញើឲ្យបញ្ជាក់ឲ្យបានច្បាស់បន្ថែមទៀតបើសិនជាការណានិយាយពីប្រវត្តិសាស្ត្រគ្មានមូលដ្ឋានគ្មានជំហរគ្មានការពិតណាមួយហើយលើកតម្កើងអបិសាយសៀនុអៀកំសេងប្រឆាំងដាច់ខាតរាល់សកម្មភាពអ្នកដែលគាំទ្រអបិសាយសៀនុហ្នឹងថាអបិសាយសៀនុជាអ្នកត្រឹមត្រូវអៀកំសេងប្រឆាំងដាច់ខាតមិនអាចអនុគ្រោះឲ្យបានទេមិនខ្វល់ថាអ្នកឯងជាស្អីទេអានឹងកាន់តែអៀកំសេងចង់បញ្ជាក់ប្រាប់អ្នកនយោបាយបោកប្រាស់ទាំងអស់មួយចំនួនហ្នឹងឲ្យយល់ឲ្យដឹងឲ្យពៀតពត់ប្រកាសឲ្យកុំឲ្យមកបំភ្លឺបំភ្លៃបំផន់មតិជាតិចូលទៅលើទស្សនៈអៀកំសេងដែលយកអំណាចទី4គឺអំណាចអន្តរបណ្ដាញក្នុងអ៊ីនធឺណិតហ្នឹងដែលការគ្រប់គ្រងអំណាចនេះគណៈបពាជីវជនមិនអាចគ្រប់គ្រងបានទេអញ្ចឹងអៀកំសេងយកអំណាចនេះដើម្បីយកមកប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងគណៈបពាជីវជនជាមួយនឹងអាសង្គ្រោះចៅហើយនឹងជាពិសេសនឹងគណៈបរិជានិយមគឺគណៈបបនប្រឡាយជាតិសាសខ្មែរបានន័យថាឲ្យយួនហៃដីចិនហៃរ៉ែខ្មែររួមគ្រោះដោយសារបរិជានិយមនិងបបិសាចទីនោះនឹងក្រុមពួកសង្គ្រោះចៅហើយនឹងគណៈបពាជីវជននេះដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញឲ្យបានច្បាស់លាស់បាទសូមអរគុណ